Nakaiyanakan a pagsasao. Mag-ano ping siyak ni Maestra Mayflower. Nakasagana kayon, rugyanan tayo nga ruden. Itangal daw, intayo adhalen may panggep ti personal a panandi. Personal pronoun daytoy iti Ingles. Tapno masursuro tayo ti personal a panandi. Intayo man nga rod basaen ti sumaganad a panarita. Anya tinagan mo? Roberto tinagan ko. Si kakadi ti baro a kaeskwelaan mi? Wen, siyak ti baro a kaeskwelaan yo. Ubing, anya dagiti panandi a nausar kadagiti panarita. Nalaing, dagiti panandi a nausar kadagiti panarita ket mo, ko, sika, ken, siyak. Basar kadagiti binasa tayo a panarita, sino sansan dagitoy a panandi? No ni Roberto ti sungbat mo, husto ka. Mo, ko, sika, ken siyak, dagitoy ket ehemplo ti personal a panandi wenno personal pronoun dagitoy a panandi. Laglagi penyo bing nga akem daytoy a panandi asan dyan dagiti pangnagan a bukod wenno proper noun. Ubing, tapno maamuan no anya ti panandi a mausar, nasken nga amwen no anya ti akem ti pangnagan iti panarita. Isu na kadi ti mismo ngagsasao ti kasarsarita? Ti tao a pagsarsaritaan dagiti agsasao? Wenno tao a pagsarsaritaan? Kasta pa ubing nasken met nga amwen ti bilang ti pangnagan no daytoy ket maymaysa, dua, wenno adu. Tapno maawatan yu a nasayaat ti personal a panandi, kitaen ti tabula. Akas makita yu, daytoy ket addaan iti tallo a persona ti panandi. Umuna a persona, daytoy ti mismo a tao nga agsasao. May kadwa a persona, daytoy ket ti tao a pagsarsaritaan dagiti agsasao. Ken maikatlo a persona, daytoy ket ti tao a pagsarsaritaan. Kastapay, ipakpakita ti tabula dagiti bilang ti panandi akas pangmaymaysa, pangdua, ken pang-adu. Umuna a persona. Usaren ti personal a panandi a siyak, ak, ko, ken ke. No daytoy ket pangmaymaysa. Ehemplo daytoy ket agsursuratak. Usaren ti personal a panandi a data, ken ta, no daytoy ket pangdua. Kitaen ti ehemplo. Agsursurat ta. Usaren met ti personal a panandi a da kami, kami, mi, datayo, ken tayo, no daytoy ket pang-adu. Kitaen ti ehemplo. Agsursurat kami. May kadwa a persona, daytoy ket ti tao a pagsarsaritaan dagiti agsasao. Usarem ti personal a panandi a sika, ka, mo, ken, m. No daytoy ket pangmaymaysa. Kitaen ti ehemplo. Agsursurat ka. Usarem met ti personal a panandi a da kayo,
kayo kenyo no daytoy ket pang adu. Kitaen ti ehemplo. Agsursurat kayo. Maikatlo a persona. Daytoy ket ti tao a pagsarsaritaan. No daytoy ket pang maymaysa, usaren ti personal a panandi nga isuna ken na. Kitaen ti ehemplo. Agsursurat isuna. No daytoy met ket pang adu, usaren ti personal a panandi nga isuda ken da. Kitaen ti ehemplo. Agsursurat da. Kitaen tayo man nga rod ubing, no addamet laeng na sursuruyo itatta nga aldaw. Napanda nagdidigos ijay baybay. Anya apanandi tinausar ti panarita. Da. Anya ti persona ti panandi ti nausar. Maikatlo a persona. Ubing. Anya ti bilang ti panandi daytoy. Pang adu. Si kakadi ti baro ang maestrami. Anya apanandi tinausar ti panarita. Sika. Anya ti persona ti panandi ti nausar. Maikadwa a persona. Uping. Anya ti bilang ti panandi daytoy. Pangmaymaysa. Agluto ta inton bigat. Anya apanandi tinausar ti panarita. Ta. Anya ti persona ti panandi ti nausar. Umuna a persona. Ubing. Anya ti bilang ti panandi daytoy. Pangdua. Wen, isuna tinapan gimatang. Anya apanandi tinausar ti panarita. Isuna. Anya ti persona ti panandi ti nausar. Maikatlo a persona. Ubing. Anya ti bilang ti panandi daytoy. Pangmaymaysa. Aglabaak inton na init ti panawen. Anya apanandi tinausar ti panarita. Ak. Anya ti persona ti panandi ti nausar. Umuna a persona. Ubing. Anya ti bilang ti panandi daytoy. Pangmaymaysa.